Tervist! Käes on 23. november ja te vaatate Risto Rängfarmi kanalit. Tänane ilm oli väga ilus, natuke küll tuuline, aga väike paistis ja oli täitsa mõnus õues olla, seega ma tegin ära kõigepealt need vundamendi postid siis sinna uuele vutimajale. Aga sellega seoses, eile või noh, see nädala vaatas üldse, mõtlesin väga tõsiselt läbi seda, et kuidas see vutimaja peaks tulema kõik, kuidas ma seda ehitan, bla bla bla, ja siis ma jõudsin selleni, et vaadates see, kuidas ilm on, mõni ilm päev ei saa mitte midagi teha, kuidas üldse asjad toimuvad, siis ma kujutan ette, et ma saan selle mingi 2 kuuga selle maja valmis sinna. Aga vutid on praegu külmas majas, seega nad ei mune väga. Ja toodavad laias osas suurt kahjumit kogu aeg. Et see on siis umbes 2-3 kotti sööta peaaegu nädalas, see on umbes 30 euri. On lihtsalt söödakulu vutidele praegu ja et nad saada võimalikult ruttu munele, on mul vaja nad panna enne kuskile sooja kohta ära, kui see, et nad sinna vutimajja lõpuks saavad, sest me täpselt ei tea, mis ilm toob ja kui kaua sellega läheb. Ma teen seda järjest kogu edasi, sest see vutimaja tuleb kindlasti, aga pean saama ikkagi linnud enne kuskile sooja. Ja et tegida see keskkond, et nad muneksid oma 300 muna aastas iga emalintsis. Et sõga seoses, nädalvahetusel tegin tühjaks ühe väikse maja siit hoovi pealt. Siin oli igast muid asju, mis ma kunagi toimetsin tegin. Et oli jäänud sükses nagu, see on soojustatud kõik ilusti. Tõmbasin siia peale lihtsalt praegu sükses fooliumi tapeedi liimiga tuimalt. Et saaks ta nagu heledamaks selles mõttes, et peegeldas valgust. Siia lakke üks väike lamp. Ja see on soe. Siin on vool olemas ja see on väga soe. Et ma saan panna siia ilusti 22 kraadi termomeetri järgi sisse ja panengi vutipuurid kõigepealt siia majja ära. Ja ma tean, et see on see, et see maja oli mõeldud mingi teiste asjade jaoks, aga see selleks. Ja ma tean, et ajutised asjad on kõige jäävamad, siis need ilmselt vutid jäävad tõenäoliselt siia, sest vutieluiga ei ole üldse nii pikk, et ta peaks nüüd järgmises vutimaja panema. Et kui saab need vutid tootma, saab järgmise maja ilusti valmis ehitada ja panna sinna uutest tibudest juba uued vutid. Et siis võibolla juhtubki niimoodi, et tuleb 2 vutimaja meile. Lihtsalt see vutimaja tuleb nagu selles mõttes keerulisem, et siit tuleb nagu ikkagi välja jääd ise välja viia uksest. Teine vutimaja tuleb nagu high-tech, et sinna tuleb sükkane, kuidas nüüd öelda, süsteem, et välja jääd lähevad majast ise välja, kui vändata lihtsalt seda siini, mis seal all voolab, jookseb. Teine vutimaja tuleb nagu rohkem läbi ja spetsiaalt vutide jaoks. See maja siin ei ole närilise kindel. Siin kindlasti on tüütum, aga me saame vutid munele, mis on kõige tähtsam. Seega praegu läheb 3 puurit tuimalt siia majja seina peale ja sellega ma siin tegelengi. Esimese puuri panin ära juba seina peale, nüüd panen teised ka. Ma panen GoPro otsa ette ja siis paneme vutimajad, vutipuurid. Õht on, päris õht on ja ma jutan, no, ma olen üladalt väsinud sellest segu tegemist asjadest seal et, ja kivide vedamisest. Kõigepealt vaatame selle ära. Vaatame selle ära ja siis ma panen juba GoPro otsa ette ja panen vutipuuritse seina peal ära. Ja räägin kohe, kuidas kõik asjad toimuma hakkavad. Nii et kõigepealt vaatame natuke päevast tagasi. No nii. Nüüd on töö tehtud tegelikult. Panin siis kõik see algus sellest, et mul ei olnud käru. Nüüd mul on üks järgmine väga odav käru. See kord 2 rattaga ja tõenäoliselt peab kuidas samamoodi oma 5-6 aastat ära nagu see teine pidas. Et ei ole vaja kõige kallimat käru, sest nii kui nii ma risun nad nii ära siin oma segude ja kividega. Aga kõigepealt vedasin ära siis selle uue käruga kivid, blokid ja siis vedasin juba ära kruusa, tõin tsemendi siia, tegin valmis segu. Kuna päev on hästi lühike, siis ma ei hakkan nagu filmima meeletult ja aega raskem sellega, et panen kiired klipid siia. Ja panin siis lauatse peale, mis on looditud, et oleks niipidi loodis, teistpidi loodis ja siis selle järgi ilm valasin blokkidele peale, panin segu kihi niimoodi, et kui ma nüüd tõstan selle suure euroaluse peale, et siis see oleks kohe loodis ka. Võibolla mõnest kohast natukene peame timmima, aga enam vähem nagu, et nad oleks ühe kõrgused ja saime hakkama. Ma ei tea, kas nad on nüüd, jah, mis ilusad, see pole nagu üldse küsimust, sest tegelikult siia läheb nüüd alus peale ja nad jäävad siia maja alle, aga see näha ei jää. Aga ma tean, et nad on stabiilsed, sain nad segu kõik ilusti kokku, piisavalt sügaval, mullagist all pool, et teevad oma töö ilusti ära, ma arvan. Et
sodimistöö on nüüd tehtud ja nüüd tuleb vist paar päeva oodata ja siis saab hakata juba jama enda alustega, et oma alused ära, panna oma alustuse peale ja siis hakkab otsast pihta. Vot. Kes mäletab meie kanalis Tuvibeebit? Siis Tuvibeebi on täistegija juba, tema on vanematega õues pidevalt, ööseks läheb tuppa tagasi, aga nokib ise maas vilja ja on nagu täiesti päris tuvi juba. Okei, näost on ta päris tite nägu alles, aga ikkagi päris tuvi juba. Nii et jumal äge, tema läheb hästi. See on siis kõige kõrgem puur. Et ma panen keskele ka kruvi. Et see on siis kõige kõrgem puur. Ja praegu panen kolme kruvi peale kandmada lihtsalt. Kui nad jäävad juba siia püsivalt, siis ma panen siit väiksed aasaga klambrid niimoodi ja klambriga siia seina külge julgestuseks igaks juhuks juurde. Aga ma ei tee seda praegu puhtalt selle pärast, sest siia otsadesse on puurimata augud, kust vutid hakkavad siis sööma. Siit tuleb neli auku. Neli auku 50 läbimõõduga, sest sööta tuleb see külje peale. Täis suures käib see peale ja vutid panevad siit augudest pea läbi ja saavad söötasse ja söövad. See on hea sellepärast, et siis ei tule siia ette mingid asju. Siis ma näen oma rinde ilusti, näevad teised neid rinde, kui on vaja, ja söötad on külje peal. Siia tuleb ainult väiksed automaatjootjad ja muud midagi. Ja kuna söötad tuleb siia ja nad peavad peale panema, siis ei teki seda toidu raiskamise kohta ka. Et söötad on päris ägedalt läbi mõeldud, et need järgmine nädal juba tulevad. Et seda näitan ka, et samamoodi peab siia poole, sinna poole saaks puurida ka niimoodi, et on seina peal, aga siia poole ei mahu trell vahele, et sellepärast ma ei pane puuri nagu jäädavalt seina peale veel. Nii, aga põhimõtteliselt kruvitasin ära, et kui peal ma tõstma hakkan, nii et paneme järgmise ka. No nii, võti puurid on seina peal ja kolm kihti puure siis mahub siia ilusti ja tegelikult kui jääbki tulevikus, et võtid jäävad siia maija ka põhimõtteliselt, siis siia mahub ka päris hulganisti neid puure tegelikult. Nii et ei ole ka üldse paha, et see laienemisruumi on. Panin seina peal praegu siis seisukis kolme kruviga, nad seisavad suure jämeda kruviga. Kuna nad on tõesti ajutselt siin, saan asjad ära paigutada, et ma saan edasi toimetada. Täna õhtul tõenäoliselt lähen otsima veel siia ette liiste, neid alumiiniumliiste. Siia tuleb liist ja siis saaks selle ära kinnitada juba ja siis tuleks panna homme siia ette uksed ära. Ja kui on liist ja uksed olemas juba, siis ma saan tegelikult juba tuua vutid ajutselt see puuri ära niimoodi, et noh, külje sööteid veel ei ole. Ja ei ole ka neid saabunud neid automaatjootjad, mis siia tulevad, aga ma saan kasutada nii kaua neid tavalisi söötjaid ja jootjaid, mis mulle olemas on, et saaks võtid juba sooja ära, et saame jooksvalt siis nagu parandada nende olusid siin. Võt, et kolm kihti puure, siia vahele tuleb siis siin majas lihtsalt plaat, kui väljaheited kukuvad, võtad plaadi siit kaasa, käru peale, kaabid maha ja läheb siia uuesti. Seda tuleb teha tõenäoliselt iga kolme päeva tagant umbes, ma kujutan ette, et kui need puurid on võtais, et iga kolme päeva tagant õige puhastus, et siis ei teki liiga palju ammoniaaki ja muud asjad jama siia ja ei ole nii raske seda teha ka. Ja muidugi tuleb teha see ventilatsioon, kuna siin on suhteliselt soe ja kui tuled linnud ka, seda soojemaks läheb. Et ideaalis võiks 22 kraadi siin sees, et ma saan nagu kütet maha võtta selle arvelt. Ja ka tuleb ventilatsioon teha, et ma pean tegema lakke ventilatsioonitorud panema. Ühed on siit alla, ehk siis kust tuleb siis külm õhk peale värske ja üles teen sinna poole, siis teen ühe teise augu, et läheks siis välja, et tegiks sugune ringlus. Ma ei tea, algus ma ventikat ei pane, nagu ma mõtlen sinna torude sisse, et kui üks on üleval, teine toru on all, siis põhimõtteliselt peaks tekima automaatne looduslik ringlus, et seda ma saan puhastatud jälgida, et noh, muidugi kui linde läheb nagu väga paljuks, siis tuleks tõenäoliselt panna ventilaator ka, et tekida sundventilatsioon, aga algus see vaja pole, et siin on tuba soe, lihtsalt tõhkeb ringi ja tuleb värskeks peale, vana läheb välja. Võt, siuksed updateid praegu siis, et proovime need vutid saada siis ruttu võimekult sooja ära ja munele, et ei tekiks seda kahjumid. Kui ma saan juba nendega null ja hästi, siis ma olen juba rahul, aga miinust ei tohiks toota. Puhtu sellas, et talv üle elad ilusti. On jah. Ja samal ajal leidan muidugi edasi seda vutimaja sinna. Et seda teeme vaikselt kogu edasi. Et järgmine nädal nüüd ma saangi, mis järgmine nädal, see sama nädal juba. Sest tõenäoliselt on esmaspäev, siis ma saan tuua need alused juba ära.
et hakata põhimõtteliselt tegema seda. Et nüüd pimedas ma lähen katan veel meie need segu asjad kinni, sest et on ohtu, et võibolla tuleb öösel vihma natuke ja seda nagu ei tahaks lasta nende postide peale sinna see vihma, et las ikkagi beton kivistub ilusti ära enne. Vot, siuke plaan praegu. Tegelikult ma just möötsin ja olukord põhimõtteliselt kui räägime nüüd nagu pikastulekus, ma tahaks tegelikult võttidega teha küll niimoodi, et ma saaks toota mingis mõistlikus koguses mune ja kui ma saan nad ilusti munele läbi selle, et teha neile ilusad keskkonnad selles mõttes, et on kogu soe, valgus on graafikuga, võib täiskasnud võtta tahaks kuni 16 tundi valgust päevas, ehk siis see sama lamp, mis meil siin laes on, jääb siis põlema timeriga ilusti, iga päeva samal ajal põlema, iga päeva samal ajal kustu, siis ma võtsin ära, et tegelikult mahuks siia alla üks puur veel. Aga praegu ma ei panda lihtsalt nii madalale puudet sellepärast, et ei peaks kumardama nii palju, et mulle veel ei ole vaja lihtsalt. Aga tulevikus tegelikult mahub siukse maagul. See on põhimõtteliselt 2 meetrit, ma kui tõete. 2 meetri peale tegelikult 4 rida puure, et on täiesti reaalne panna. Et kui ruumi puudus tegib, siis saame ühe puuri vabalt siia juurde panna veel. Võt, minu arust on jumal kaubanestikult puurid juba. Mul on nagu endale meeldivad, et kui saaks see liistu ka siia ette juba ära, siis saaks aga juba võtta sisse tooma. Ja liistu puutad sellepärast tegelikult, et mitte sellepärast, et ta praegu võtti ei kannataks, vaid sellepärast, et ma tahan seda liistu panna siia ette, ehk siis see tuleb 3 cm liistu, siis ma saan praegu ajutselt panna need jootjad siia ära peale ja see jootja renn läheb sealt seest läbi ja ühesõnaga ta läheb. Siis sirge pinna peale, praegu ta on viltu, siis ta läheb sirge pinna peale ja saame ajutsed jootjad panna siit äärevahelt sisse neile lihtsalt. Et sellepärast on liistu juba praegu vaja. Et no muidugi munad pärast ka, kui munad hakkavad tulema, siis hakkavad siit maha veerem muidu. Täna ma ei jõua teha tõenäoliselt neid uksi siia, aga võibolla teen ka. Aga praegu siit kõik. Siuga ma tahtsin teile näidata seda söötja prototüüpi ka, mis siia külje peal läheb. Aga me tegime selle. Mul on hea sõber Vetting Reimo, kes tegeleb alumiiniumiga. Tema on Bestest Weld, meie suur toetaja. Ja tema käes on siis see, kuidas nüüd öelda, mudel. Sööte mudel on sellisest plastikust juba valmis, mille järgi nad söötad enda alumiiniumist tulevad. Kui see oleks minu käes, ma näiteks teile seda ka. Et see jumal äge näeb välja see sööte, mis siia tuleb. Väga põnev teema, väga põnev teeme. Teeme toote arendust täie hooga. Et see mõttes on äge. Onja, mis te arvate? Ja muidu kui oravatel on tulnud hästi ilus talvekarv peale. Puhevil ja pussakad seal on hästi nõinud. Et suvekarv on ilus ja talvekarv on veel ilusam. Nõnud. Võt. Ma loodan, et teile meeldis tänane video. Et tuleb väga palju vuti teemat praegu. Ja mingit puurteidust, ruumid, ettevalmistust, aga midagi ei ole teha. Et talv on see aeg. Küll seda väga palju nunnud tuleb ka, pardid on oma väikse ajas, ei ole üldse rahul sellega, aga midagi ka ei ole teha, et praegu ei saa sopa sisse neid siia lasta. Olge tublid, näeme järgmine video, saame vutid sinna, saame vutid munele, kõik läheb hästi. Ja läheb kindlasti veel paremini tulevikus, sharege, likeige, jagage ja tšau! Thank you.